Sotono ani YouTube channel lamso phaidi sung tini Tipra motha BJP bai chukti khlaimani pore constitutional solution nati Delhi dra chukti khlaimani pore BJP bai tabok alliance tei ongoi thangna sungbono clear pai sungbono nale Tipra motha bai BJP alliance tei oha oha tani hunlai bobagra sajak je jini sanmung ba tabino return rwnai bokbai chung kathalainai hwnoi matar BJP rok Tipra mothani dabi ba sanmungno return rha aithani bai bobagra Rodur Kishore Debarma aro Tipra mothani leader rok bok onsoklaiha BJP bai kathalaisnai hwnoi aithani bai chung nui manha Tipra mothani leader of opposition Mr. Verma bo Tipra mothani ongoi BJP tro minister ni seat lamani asukthai lamani aro Bishopito Debarma bo